Malawi Today. Tikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli madzulo a tsiku la lero ndi pa 30 January 2026 pamene nthawi yanga ikuti 23 minutes past 10 madzulo a tsiku la lero muli ndi ine Comrade Jonathan Phiri. Madzulo a tsiku la lero ndikufuna kuti ine ndiyankhule momudzudzula Boni Kalindo motheratu. Madzulo a tsiku la lero ndikufuna ndidzudzule Boni Kalindo motheratu, kunena kuti Boni Kalindo si munthu ndithu. Ndifuna ndikambe pano nditsimikize ku mtundu wa Malawi kuti Boni Kalindo amangokamba zoti iye ndi president wa amphawi ndipo ndi womenyera ufulu amphawi. Awa ndi mawu amene amangogwiritsa ntchito pofuna kupeza zimene iyeyo akufuna pa moyo wake. Akuluakulu, munthu wa nzeru akanakhala ngati Boni Kalindo ndi munthu wa nzeru komanso wozindikira. Akanakhala kuti Boni Kalindo si chisiru, ndi munthu amene angachite encourage kumalimbikitsa anthu kuti azichita mademo m'dziko lino la Malawi polimbana ndi yemwe alaye. Akanakhala kuti Boni Kalindo ndi munthu ndi president wa amphawi amene amamenyera ufulu dziko lino la Malawi, bwezi akumalimbikitsa kunena kuti mademo achitika kuno ku Blantyre kupita ku Emwala tiyembekezere ngati Lilongwe, Zuzu, Zomba, Mangochi, mukhala mukupangira zinthu mmenemo. Zona mmene ayankhulira Boni Kalindo waoneseratu kunena kuti ngakhale nthawi imene analengeza kunena kuti ineyo ndatuluka sindili mu Tosa Alliance, ngakhale kuti ine nathandizira kulanda aboma kulichonsa iboma la DPP, sindili mu Tosa Alliance pano ndinomenyera ufulu, uku anangozembererako kuti ndiomenyera ufulu. Boni Kalindo ali ndi mbali, tikambe pano zona. Boni Kalindo ali ndi mbali, tikambe panopo zona. Akanakhala ngati Boni Kalindo sali ndi mbali, sibweza kumayankhula zopepera zofoira zauchisiru ngati zimene akuyankhula patakali panonso. Ayi, munthu sangachite encourage kunena kuti dziko lino mukhale mademo, nkhani yakesi kodi ino Emwala ikatolera misonkho ndalama zake amadya ndani president wa dziko lino Professor Peter Mutharika adye ndalama za tolera misonkho za Emwala kamena Emwala amadya ndalama zimenezo? Ndalama zimagwira ntchito, zimabwerera kwa inu wake osaukitsitsa amamidzi amene manama kuti ino ndi president wa amphawi, zimabwerera kwa iwowa ndikupeza mankhwala mzipatala, zipatala za boma. Anthu osakosanga pere zipatala za private amapeza mankhwala kudzera misonkho yawo. Lero inuyo mukudana bwanji ndi Emwala imene akhazikitsa ndondomeko yabwino, ndondomeko yothandiza dziko lino kuti dziko lino litukuke, kuti dziko lino likhale pabwino, kuti anthu ambiri dziko lino amapanga mabizinesi awo osakhoma misonkho. Anthu ambiri amathawa misonkho m'dziko muno. Lero Emwala yakhazikitsa system yabwino kwambiri kuti dziko linono anthu ena opanga mabizinesi awo ngati amashopu asamathawe kudula msonkho m'dziko muno. Koma inu Boni Kalindo mukamachita encourage kumalimbikitsa kuti anthu amachita bwino kumathawa misonkho kudana ndi Emwala akulu akukhala samatero. Akulu kukhala samatero, ndikufuna ndikudzudzuleni. Nkhani yachiwiri ndikufuna kuti ndichite encourage pano boma kuti inu aboma panali ndamva program kuti pali program yofuna kunena kuti ngakhale kuti anthu malandlord amene anthu amachita mabizinesi ogulitsa manyumba awo kumachititsa marenti, amene waso nawo azikhomako msonkho. Ineyo ndikuchita encourage kunena kuti program imene ndi program yofunikira kwambiri, imene ingathandizire kukweza chuma cha dziko lino, imene ingathandizire kunena kuti dziko lino likhale ndi dziko lachitukuko. Chifukwa munthu amene wamanga manyumba ochititsa marenti ndikumalandira renti, munthu amene si munthu osakomanso ndinene kuti ni munthu amene ndi munthu onena kuti akuchita business.
tisaiwale kunena kuti msonkho amakhoma ngakhale munthu wanyamula nthochi mulijero lake wanyamula nthochi amakhoma msonkho pondulira tikiti akhaso. Amakhoma msonkho munthu onena kuti waphika mandasi, waphika kajabwerere, waphika mbajira, amakhoma msonkho. Waye munthu akupanga business yayikulu ngati ya manyumba, anthu ali manyumba 10 ena 20 zama 100,000. Ani ndikufuna nene kunena kuti ndikutsimikizireni kuti program imene ndi program yabwino. Anthu amene ali ndi ma business, anyumba omachitisa malenti nyumba akuyeneka ndithu kuti azikoma misonkho. Akuyeneka kuti azikoma misonkho, andi zinthu zimene zithandiza kukweza chuma cha dziko lino, zithandiza kwambiri dziko lino kuti kulamulira dziko lino kumene azitsogolera athu kukhale kosavuta kuti dziko la Malawi lino lipite pasogolo. Chifukwa ngati amakhoma msonkho munthu wogulitsa misingano, malezala, amakhoma misonkho, waye munthu wa business yayikulu ngati wa manyumba. So tisangokhala anthu ombwera kumatsutsa zimene ziganizo zimene apanga boma. Ayi akuluakulu, tiyeni tikhale ife anthu ochitira support bomali kuti bomali liyendetse bwino dzikoli. Mchenga chonena kuti anthu osoka kumamiziwa nawonso azitha kufikiridwa ndi zabwino zimene ngati akapeza mankhwala oyenereka abwino matenda awo ndikuchira mzipatala za boma, ndiye kuti tikhala kunena kuti boma lachita ndithu maganizo abwino. So inu amene mungoyambisa mabungwe yanu mulibe zolinga zenizeni za ulesi zongofuna kuti mukamadzudzula kufande magundikatu ama press briefing magundika kuopsa zati masewera iya. Ena amene munali chete nthawi MCP mopa kuphedwa boma la TPP mwaliwonerera kuopsa osati masewera, mwaliwonerera osati masewera. Aliyense akungobwera ndikuchititsa press briefing kumadzudzula boma kumayankhula zinthu zopepera zopanda ntchito zazi. Inu HRDC munali kuti nthawi yonse ija imene Amalawi amadya chiteze, imene Amalawi timanzunzika dziko lino kumadya nyika kumafa, munali kuti? Azibambo ambiri anafa imfa zozipha, ena kumamwa atameke, ena kuzimangirira azimafika cha umphawi mdziko muno. Imfa chilowereni Professor Arthur Peter Mutharika chilengeni boma kufikizana mpaka napano pamene tatha miyezi kandi ingati imfa zobwera kamba kozipha ifa cha umphawi zachepa miyezi imeneyi. Mutha ndikhulupirira kuti imfa zachepa miyezi imeneyi chilowereni Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye munthu wina kuti nomenyera ufulu Amalawi osoka mdziko muno azikayankhula zazi zopanda ntchito kumanira kunena kuti ayi boma silinaganize bwino peka ndondomeko zotolera misonkho mdziko muno. Ndiye ndikufuna ndikambe pano kuti ngakhale tologeti mmene ankayambisa Professor Arthur Peter Mutharika anali magulu ake omwewa amadzudzula kudzudzula osati masewera, pamene matologeti maiko anzathu alipo ndithu amagwira ntchito. Izi za manyumba zoti azilipira izi misonkho za manyumba izi maiko anzathuwa zilipo, sizachilendo tayambisa dziko lino la Malawi zilipo maiko anzathuwa amapanga zimenezo. Tiye tikhaena akuluakulu anthu okonda dziko lathu, tiye tikhaena anthu okonda dziko lathu. Ndale sitikudya, ndale samadya, ndale sadya saphika ndikudya, ndale si breakfast tili mungatenge uthira mkapu nkumwa mwati ndale ayi. Tiye tikondeni dziko lathu, boma likuchita bwino kwambiri 100%. Ulemu wanu Sairuti wolemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika, Sairuti nonse anomani Chisale, Sairuti amukito, Sairuti anamalomba, Sairuti ena nonse akuluakulu amene magwirana manja ndi Professor Arthur Peter Mutharika pofuna kubwezeretsa chuma cha dziko lino komanso pofuna kukonza dziko lino kuti dziko lino libwerere mchimake. Ndipo tayambake kuona zizindikiro Amalawi ambiri akusangalala kwambiri kuti nsime imene amayidya mobisa umayidyera nyumba kuti tikayidyera poyera tikamuyitanira munthu tikhala ndi njala ifa kufa ndi kudula. Pana anthu akudyera miyezi poyera, akudya poyera kuti ngakhale munthu atadya nawo aphikaso ina ifa zokudyazo panopo sinkhani. So ife Amalawi ambiri
sangatayidala ngati izi. Ife tikunena taboma musatekeseke chifukwa mademo awo amene akupanga awa ngakhale Blatamo muno sakudziwa kuti apangatu. Mademo opanga anthu 5 ndikumapita ku MRA ndikumaganiza kuti musita zinthu dziko lino. Ndikumaganiza kuti amalemu abwezeretse kumavuto kuganiza kopepera Boni Kalindo, kuganiza kwawo chisiru kwambiri. Ndiye nanosa MCP amene mukugwiritsa ntchito amene mapasa contract Boni Kalindo kuti azilimbana ndi chipani cha DPP. Ndinu makapeso wa chipani cha MCP ndifuna ndikuwuzeni. Zisiru za anthu nonse amene muni kumeneko. Ndi zisiru za anthu osakonda dziko lanu. Ndikufuna ndikambene pano ine Comrade Jonathan Phiri kunena kuti aboma apitirizani andi zokwamba za anthu sizimalephera. Ukamakhala kuti munthu ukufuna kuti unchiritse palibe amene amasangalala amasekera kwa Mama Jackson anthu amalira amepisa ku nkhope umapero pake pamapezeka kuti munthu uja wachira wasangalala. Ukamantsuka munthu pabala bala lonena kuti ukufuna kuti lipole amalira ukamantsuka muja. Ukamaliza kuntsuka muja bala lija likapo amadziwa kuti munthu uja amandithandiza nthawi imene ukutsuka amaona ngati ukufuna kumupha. Lerolo zimene makhandondomeko makhazikitsa zofuza ndi manyumba izi zotolera misonkho kaya ayi kubwera njira zatsopano zotolera misonkho m'mashopu anthu akuona ngati ndi nkhanza komanso anthu akuona ngati mufuna kuwapha. Koma tikunena kuti tili ngati chilonda chimene chilonda sichimatsukira chikufunika pale majeremusi chifuna chitsukidwe chilondacho chikatsukidwa chilondacho mpamene chikamapola chilondacho mpamene angadzoti sabafuna kutiphaja amafuna kutithandiza kuti dziko lathu lipitire kupita chisogolo. Ine ndi Comrade Jonathan Phiri makoma nonse mukhale ndi madzulo abwino madzulo opambana. Tiyeni amalawi tikhale kukonda dziko lathu tithandizane ndi boma tiperekeni sapoti ku boma kuti boma lathu liyende bwino. Dziko lapansili zinthu zavuta maiko ambiri. Katundu wadula nkhale ku United States of America, katundu wadula maiko osiyanasiyana, zinthu zambiri zina sizikuyenda bwino. Sono ukadaulo ndi ukatalango umene ukulawa tete apaseni mpata kuti akonze zinthu dziko muno. Kukonza zinthu simasewera. Kuzikonza zinthu zoonongeka guys si zinthu yamasewera. So ena anu Boni Kalindo tikuzoza kuti MCP ndi amene akukutumani. Koma nokhala ni choncho muzazindikira bwino pasogolo ziko.